sin. Tóga me sé. Ó, muoin heiste glasailte. Beidir go bhfuil sé lán brisky. Yum! Deir sé scíle ma an dríocht le hothair na gCruthanna. Seo é, oscail me sé. Deir sé, is gadat insin stú fan chrúis seo leis an chéad físa de áthair na gCruthanna a ail. Is cearnóga. Díreach cosúil le bosca mór brisky. Na bac le brisky, go dé eile tá rólas agad faoi chearnóga. Well, bíonn ceithre rinn agus ceithre lís orthú. Ceart agat, agus tá na sleasa a lig ar chúád le na chéile, mar sin tá sé rínta speisialta ar fad. Arc Buaille, tá sé ar lasú. Is mai leis ar gid fragraí. Léihí meise an leid. Deir sé, réití an puzzle chun an chéad físa eile a ail. Ó, tá ceann seo ar rólas agam. Tá ceithre lis agus ceithre rinn ar. Díreach cosúil le bara deas seachláide, agus díreach cosúil le carnóg. Níl sé ag lasú. Níl na sleasa ar an dronuilleog cosúil leis na sleasa ar an cearnóg. Tá ceithre lis ar an dronuilleog ach tá gá lis gCruthanna agus gá lis fada. Ó, mai thu Buaille. Ó, tá sé ar lasú. Ew! Is obair Eochair é réiteach puzzle. Go dé an chéad rud eile. Deir sé tá sé bagnach agat, a th dús aber liom cé mé. Is triantáin thu. Cosúil leis na pizza. An míon tosa ag gcónaí is smuointú ar bhia. Chuidíonn sé am smuoinniu. Is triantáin leis na pizza. Tá trí slís agus trí rinn air. Agus is féidir leis na sleasa a bheith ar chúád nó ar aid éagsúla. Woohoo! Arc! Tá sé ar lasú arís. Tóga giga bogé. Béir of ma cheiste ragút hon an win cheiste a oscailt. An féidir leh an puzzle seo a chríochnú. Is carnóg thu. Is triantáin thu. Is dronuilleoga thu. Ní bheith sé cóforasta sin an chéadúir eile. Woohoo! Rinmuide! An bhecan tú. Smuoinní mé ar bhia agus réití sin an ceist. Díreach mar a bheith dhraíochtach. Leid de lá. Bhí mé ag súil le teachtar haisce, ach fuirmuid rud néos fearr na sin. Olalas. Agus brisky. Is sé sin an fíorghríocht. Ag fólam agus I buint soltas ag an am céarna. Go dtí an chéad achtra eile.